Ndikulandireni kulikonse kumene mungakhale nthawi ino ndipo kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi pamenepo ndi pa Facebook page pathu komanso pa Times Radio tafikanso ndi program ina ya Times Exclusive, program imene timakhala kucheza ndi anthu osiyanasiyana amene amakhala ndi nkhani zokuti auze mtundu wa Malawi. Dzina langa ndine Wonder Msisia ndipo programu hii imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. They say blood is thicker than water. Reality tells us that even family lets one down sometimes. We still have to face the harsh weather as individuals. We say Rainbow Weather Shield paint is thicker than blood. The paint endures the hottest of days, the heaviest of rains, the dustiest of seasons, and the windiest of nights. Not even the toughest molds can stand this hero of a paint. Rainbow Weather Shield, family and true friend that sees no weather. Rainbow Paints, peace of mind, part of the deal. Alendo athu ndi wapampando wa bungwe loyendesa zisankho mdziko muno la Malawi Electoral Commission, Justice Chifundo Kachale. Ndakulandirani twa chair. Mr. Sisi. Merry Christmas. Merry Christmas to you too. Tiri munyengo imene isi tingaliphere ndithu kufunira na mafuno abwino chaka chinatalika ichi. Zofunikira ndithu, zofunikira. Chabwino. Now, tufuna tiyambe zokambirana zathu ndizo kuti ngati commission, I think udindo wanu woyendesa zisankho nkumafunsa kuti kodi mphamvu zanu kapena ntchito yanu ndiyotani kuonesesa kuti tili ndi zisankho zimene pa Chingerezi timati credible election. What is makes role in overseeing and managing a credible election? Udindo wathu waukulu ndikuonetsetsa kuti ngati ameki ifeyo tikhale referee amene tikuwapatsa anthu mwayi opanga kampeni yawo komanso zonse zokhuzana ndi masankho mu njira yakuti wina ake asakhala kukonderedwa. Ndiye kuti timafunitsitsa kuti tionetsetse kuti ndongoso lonse likutsatiridwa monga za nthawi ya kampeni, tionetsetse kuti tauza anthu nthawi yoti mavoti adzachitika nthawi yakuti, komanso tidzionetsetsa kuti anthu amene akufuna akapange nawo kampeni kapena amene akufuna adzaime nawo pa mipando ndiye kuti akuvomerezeka malingana ndi ndongoso lomwe lamulo limanena. Ndiye ifeyo ngati ameki komanso nthawi ya masankho ija ndionetsetsa kuti munthu aliyense ngati nzika amene ali ndi mwayi oti akavote ali ndi mwayi okavota, voti kapena titi polling station isakhale kutali kwambiri kuti anthu azigwa ulesi kukaponya chifukwa choti mwina akaponyera ndikutali. Ndiye kuti pachiyambiso mwina tingonena kuti mwachidule masiku ano maganizidwa masankho timaganizira mu elections management system kuti it's an electoral cycle. Kutanthauza kuti masankho sizomwe zikuchitika tsiku loponya vote lokalija, koma zonse zomwe zikuchitika tsiku limene lisanafike ndi tsiku limene likadutsa zimafunikira. Ndiye kuti chinanso chachikulu chomwe timafunitsa kuonetsetsa ifeyo ngati commission ndi kuonetsetsa kuti munthu aliyense amene ali ndi mwayi palamulo lolembetsa akathe kulembetsa mavoti. Ndiye kuti tili ndi udindo wokaonetsetsa kuti registration yathu ili accessible kwa munthu aliyense. Komanso tikapanga generate voters register, ikhale voters register yovomerezeka, pasakhale anthu pa mayina awo pamene paja anthu oti sakuyenera kuvota kapena anthu oti zaka zawo ndizochepera, chifukwa kusokoneza mavoti zimagatha kuyambira nthawi imeneja. Ngati pa voters register pali anthu olakwika ndiye kuti masankhonso outcome yake ingathe kukasokonekera. Anthu aja akaponya mavoti tili ndi udindo woonetsetsa kuti mavoti onse akuwerengedwa moyenera, ma results onse akufotokozedwa mokonza, ndipo munthu amene wapambana aliyense amudziwedi kuti wapambana chifukwa choti ndi amene wapeza mavoti ochuluka usati foti palowa chinyengo china chilichonse. Kukumvani mukuyankhula choncho mukuoneka kuti mukumaziyeza zinthuzi ndiyesa polingana ndi malamulo kuti malamulo amati chani khuza ntchito yanu. Now tidaonapo mbuyo mu ndithu kukutuluka zigamulo zina kunena kuti ayi kukhala ngati makomishonala amene adalipo kumeneku samagwira bwino ntchito yawo, akhala ngati zinayenda bwanji. Now nthawi zambiri imene tidakonzera ife ngati ziko amene amasogolera mekiyo amakhala kuti ndi judge mwina wa ku high court kapena ku supreme court. Zimakhala bwanji so kumapezeka kuti mwina malamulo kukhala ngati mwina sizikumveseseka bwinobwino, komanso tingakonze bwanji kuti tisamakhale ngati commission isamapezeke kuti ikupezekaso ngati kuperewera mkagwidwa ka ntchito chair?
zifukwa zingathe kukhala zambiri, kungonena mu experience yanga yochepa yomwe ndakhala nawo pamwe yotsogolera electoral commission. Takhala ndi ma by elections angapo, tinapanganso fresh presidential election mu June chaka chatha. Chomwe ndaphunzira nchonena kuti ntchito yoyendetsa kapena kuyang'anira masankho ndi ntchito yayikulu kwambiri, komanso ndiyofunika anthu odziwa chomwe akuchita. Ndiye penanso ndichifayike mwachitsanzo pakali pano taperekako maganizo osintha malamulo ngapo makamaka pa qualification kapena criteria kapena ziti mfundo zomwe anthu amagwiritsa ntchito posankha kapena kupanga nominate anthu amene akufuna kagwira ntchito ngati makomishona. Ntchito yathuyi ndiyofunika ndithu anthu muzidziwe mmene zimayendera za ndale, komanso mukhale omvetsetsa malamulo, mudziwe za logistics, mudziwe za financial management, mudziwe za HR ndi recruitment. Pali ma stage ambirimbiri amene mafunika makhale wadziwa ngati commission. Ndiye ngati inuyo ngati makomishona pena mwina ukadaulo wanu kuperewera zingatokhala ngati zovuta. Inuyonso ngati makomishona pena chifukwa choti commission yathu imene ili composition yake imakhalanso ndi gawo lokuti makomishona amapangidwa nominate ndi zipani. Chair ndi amene amapangidwa nominate ndi Judicial Service Commission. Ndiye kuti ngati makomishona amene asankhidwa ndi chipani akayiwala kuti udindo wawo si uli chipani akalowa mu commission, udindo wawo nthawi imeneyo uli ku constitution ndi Malawi. Nzovuta bwanji mawana ali mkamwa paepo. Nzovuta bwanji munthu amene wachoka ndithu ni magazi achipani kuziwa kuti apano ndafika ndisaonekere kuti ndikukondera za chipani zanga, pamene mwina chipani wali disoso kuyang'ana kwambiri kuti kodi ukugwira bwanji ntchito yawo. Pamene pajapa papepa la mwina zimamveka bwinobwino, koma mugwirano ndi anthu mukuona mezi kuchitikira pa ground. Nzovuta bwanji kapena zosavuta bwanji che? Ineyo mu experience yanga ndimanganire kuti chachikulu ndi mtima wa patriotism kapena mtima wokonda dziko lako komanso kudziwa udindo wako. Chifukwa akakusankha achipani aja usanayambe ntchito makalumbira pamaso pa Chief Justice kugwira Bible mlenga chipembedzo chako komanso kunena kuti ukagwira ntchitoyo motsata zomwe malamulo amafotokozera. Ndiye munthu aliyense amene ali ndi chidwi chofuna kugwira ntchitoyo motsata mmene malamulo amafotokozera ndizosavuta kuti ntchito ukayikwanitse, chifukwa iwe ukazindikira kuti amene andituma kuno amandituma ncholinga choti ndikagwire ntchito yokomera Malawi. Chifukwa ngakhale akusankha achipani, chipani chakocho chimagwira ntchito so Malawi. Ndiye kuti iwowo chomwe akufuna nchoti akapambane m'masankho potsata ndondomeko ya malamulo. Ndiye iweyo ngati uli munthu wodziwa udindo wako komanso ngati umakhulupirira ndizo monalumbira zija kuti ndikagwira ntchitoyi mosakondera kumotsatira malamulo, ukakhala ndi commitment imeneyo munthu, zambiri ndizosavuta kuchita. Chifukwa palibe ntchito iliyonse yomwe anthu sangafune kuti mwina nthawi ina zinake zakomere. Wala ntchito yawo jaji yomwe timagwira. Munthu ungatopeza abale yako akuimbira he kwakuti wapanga zakuti tayankhuleni kuti pa chilungamo chake ngati munthu yosana lakwe akapita pa bwalo la court chilungamo chikaoneka. Zisayendere kuti wina wako yankhula ndi wina wake kuseri. Ndiye chachikulu chimafunika professionalism. Ngati anthu mukudziwa kuti ifeyo anthu akutidalira Malawi anzathu kugwira ntchito yokuti masankho akayende mwamtendere, kuti pambuyo pa zonse Malawi kayenda amene wawina kayenda amene wapambana kapena walephera aliyense akavomereze kuti masankho andalephera osati ife wina wandibera, masankho andalephera chifukwa choti ndi mmene anthu akondera. Ndiye kuti democracy yathu tiyilimbikitsa. Takuona ni mukuyendesa chisankho chachikulu kwambiri chija cha presidential election mu June, nthawi yochepa anthu ambiri ankakaona kuti kodi zimene zikwanisa bwanji, koma Malawi kunjako adaona ngati kuti mundagwira bwino ntchito imeneja. Ndi ma by elections amene abwerapo pakati pa kayandi auje ndi ma parliamentary kandi local government maonaso. Now tikuona kuti mutemo mwanomo kumanena kuti mukufuna mutafika pati in terms of zimene zichitike under your leadership, expectation ya Malawi imene ili pa inoyo tikupita mpaka namwina ku 2025 adalire bwanji kapena ayembekezere zotani? Ifeyo chomwe tingalimbikitsa Malawi kuwauza nchoti imene tayambira ntchito yathu, cholinga chathu ndi chomwecho, kutumikira Malawi. Chifukwa Malawi ndi mmodzi andi ntchito ya commission ndiyo ngogwira pakanyengo, koma mukapanga zinthu mosakhulupirika
kapena mukapanga zinthu mosazindikira udindo wanu zotsatira zake zingatobweretsa mpungwepungwe pa dziko. Ndiye ifeyo ngati komishoni tonse mmene tikugwira ntchito cholinga yathu ndi chimodzi, kuonetsetsa kuti chilungamo chionekere. Pamene pakufunika kupanga improve ma system, tili ndi ma strategy, tili ndi ndondomeko zathu kuti tikufunika tilembe ntchito anthu oti agwire ntchito ma office awa. Panopo tapanga establish research monitoring and evaluation directorate, kutanthauza kuti sitikufuna kuti ngati komishoni mavuto azingotiuza anthu obwera, koma tikufuna ifeyo ngati komishoni pamene tapanga masankho aliwonse, kani ma by election kaya tapanga program iliyonse, toka ine yake tikhale ndi nthawi yowunikira kuti ntchitoyi timati tiyipanga chonchi, malamulo amati tiyipange chonchi, ma best practices ku dziko lapansi amanena kuti zinthu zimayenda chonchi. Ifeyo mmene tapangira tinalakwitsa pati, nanga ndi chani chomwe tapanga bwino, ndi chani chomwe tingapanga improve ulendo winawo. Ndiye kuti commitment yathu ndionena kuti nthawi zonse pamene takhala ndi mwayi wogwira ntchito iliyonse, kaya ndi ntchito yoti yayikulu kayena kuyona ndi yochepa, tikayigwire motsatira zijanimana pachiyambi zija kuti tinalumbira anthu kuti ntchito iyi tikayigwira motsatira malamulo. Tikufunitsitsa kuti tikamagwira ntchitoyo udindo wathu omwe malamulo atipatsa tisauchepse, koma tikaukwaniritse molingana ndi chiyembekezo chomwe amalawi ali nacho pa ife. Osakhalisa apa mmagwira ntchito yowunikanso ndithu ma constituency nkumafunanso kuti mwina amene ali kochepa muonjezere. Nchifukwa chani mmagwira ntchito imene? Ntchito imeneyi timayigwira chimodzimodzi mmene tagwirira ma by election, chimodzimodzi mmene tanapangira fresh presidential election. Therefore yoti lamulo linatuma Malawi Electoral Commission kuti pakadusa zaka 5 izi zonse ikawunikirenso malire ama constituency ndi ma ward. Cholinga chachikulu lamulo limanena section 76 la constitution kuti mukamakhazikitsa malire ama constituency muzonetsesa kuti chiwerengero cha anthu amene angathe kuponya vote chidzikhala chofananirako kudera lililonse. Ndiye lamulonso section 8 ya Electoral Commission Act imapereka mphamvu kwa commission kuti isanafike nthawi ya masankho iliyonse, commission ili ndi udindo okhazikitsa nambala ya ma constituency amene anthu adapikisane. Ndiye chomwe tikupanga ndichoti ntchitoyi chiyambire ni 1998 sinagwiridwepoyi. Tili ndi ma constituency ena monga mwachitsanzo ndingokupatsani chitsanzo cha Lilongwe Central, City Central kuli anthu ovota oposa 120,000. Pamene tinapanga masamu athu kuwerengera manambala ama constituency amene tili nawo 193 ndi chiwerengero cha anthu ovota amene adzakhalepo mu chaka cha 2025 September, amakhala kuti nambala yabwino yomwe ingamakhale ya constituency iliyonse izikhala around 56,000. Ndiye kuti kuli ma constituency ena ndi akulu kwambiri. Ndiye lamulo linapanga dongosolo lena kuti ife ngati commission ndamene tili ndi udindo omaonetsetsa kuti ma constituency asamasiyane kwambiri. Cholinga chake ndi chimodzi, democracy mu Chingerezi timati one man one vote. Ndiye kuti mu democracy mphamvu ya vote ya munthu wina aliyense ikufunika izikhala yofanana. Mukakhala kuti constituency ija muli mavota ambiri, ndiye kuti mwasungunula mphamvu ya vote. Zinga zimene jaso zomweso zimapangitsa anthu ena kugwa ulesi kukaponya vote. Famona kuti olo nkaponya vote yanga ilibe mphamvu kwenikweni singasinthe kalikonse. Ndiye mukaonetsetsa kuti mwayesetsa kuti mukukhazikitsa ma constituency ama size ofanana, ndiye kuti munthu aliyense amene ali ndi mwayi wokaponya vote, mavota awo amakhala ndi mphamvu yofanana. Ndiye kuti mu democracy pali equality of the vote. Ndiye kuti aliyense akamayima mu nyumba ya malamulo ija akupanga represent anthu ofananirako amene antuma kumene kuja. Ndiye kuti mukuonetsetsa kuti munthu aliyense ufulu wake omwe lamulo linakhazikitsa mu constitution yathu ngati ya democracy ukulemekezedwa. Yagwiridwa bwanji ntchito imene yogawanso malirewa? Ntchito imenezi inathe pakali pano. Chomwe ifeyo tinachita commission ndi kutchula chiwerengero cha ma constituency amene chitakhale ku council iliyonse mu masankho a chaka cha 2025. Ndiye titakhazikitsa zimene zija tinatumano timati ma constituency and ward boundary review teams. Matima amenewa akugwira ntchito pa council iliyonse, mumakhala ma DC kapena komwe kuli ma CEO, ndiye kuti ma CEO ama municipal council kapena city council, mukumakhala ma director planning menemo, komanso tikumakhala ndi nthumwi ya ku survey department amene amadziwa
zopanga ukadaulo ojambula mapu komanso mapanga interpret ma features amene amatha kukhala pa mapu paja ndi maofesala athu. Ndiye iwaja ifeyo tinangokhazikitsa ngati commission kuti malingana ndi zomwe malamulo akufotokozera ndiye kuti ku boma la Chitipa tiapatse ma constituency 5. Ndiye ndi matimu awawa amene takhazikitsawa amene tinatuma kuti apite no ku Chitipa kuja akaone kuti kodi ma constituency 5 amenewo ndi ndondomeko zomwe lamulo likufotokozera kuti muziyang'anira. Wani ndi jandani naija kuti chiwerengero cha anthu ovota chizikhala chofananirako. Malamulo samavomereza kuti muziganizira kutithikana kwa anthu, population density. Malamulo samavomereza kuti muziganizira za geographical features, kuti kumadera ena ndikovuta kufikira. Malamulo samanenanso za ease of communication, mene ilili ma mode of travel kuderako. Muziganizira kuti mukakhazikiza constituency mu Chingerezi pali principle imwe timagwiritsa ntchito timati muzikhala ma communities of common interest. Mukamakhazikitsa anthu aja pamodzi kuti chomwe chimalumikiza njani. Ndiye mumafunika muganizire zonse zija mukamapanga establish constituency. Ndiye anthu amene wawo atatuma kuti atithandizire kukhazikitsa mapu atsopano chabwino ama boundary. Akatipatsa ma report ndi pamene titajambule mapu atsopano amene malamulo amanena kuti ma recommendation athu ifeyo ngati commission tikufunika tikapereke ku parliament. Sinde kuti zomwe titanene ife nzomwe zitakhazikitsidwe ya tili ndi udindoso ukapatsa ku parliament nawo ngati akuvomereza ndi pamene no ma recommendation athu atazagwira ntchito. Pali malingaliro kuti mwina tikhoza kuonjezera ma constituency 35 zimene zipangise kuti tichoke pa ma constituency 193 kukafika pa 228. Anthu ena akumati akamva nambala imene tofuna kuonjezerayi ndi akumafunsa kuti kodi amekiwa amalingalira zitizo pofuna kuganiza kuti oonjezerapo mmene manena zifukwa zonse zija zikhoza kufika pa 35. Kodi palibe kulingalirapo sopoti kodi chuma chathu cha ziko chitikangana 193 constituencies ndi ndalama zimene mwina zimatuluka pofuna kuyendesa ma constituency amene wo komanso effectiveness ya amene alipo padakali panopa kodi tionjezerebe ena mayika moziganizo zotani eventually pofuna nokuna kuti okay ngati meme maperekera chitsanzo kuti mwina kuchitipa tionjezera 5 zina zonse zimaonekira kapena mango yang'ana zimene mwanena zija without having to look at other economic factors kapena mmene akuganiza anthu ena kuti even kaliba ya anthu amene tili nawo kuti zingonjezerabe nkunena kwa anthu kuti mwina anthu ena amene sakuthandiza kwenikweniso. Choyamba tinene kuti ubwino wa democracy ndio kuti munthu aliyense ali ndi ufulu kukhala ndi maganizo awo. So pano maganizo okuti ntchito yoonjezera imwina tisayipange sitingaletse anthu. Koma ifeyo ngati a commission wanitana kuti ndi udindo owunikiraso za malire. 2 tikumvera maganizo anthu kuonjezera pa amene akunena kuti tisachite ntchitoyo. So maganizo amene tikulandira si okhawo kuti tisayichite ntchitoyo. Tamvanso maganizo a Malawi amene tayendera kuyambira ku Nsanje mpaka kuchitipa. Ndiye malingana ndi maganizo a Malawi amene tayendera kuyambira ku Nsanje mpaka kuchitipa. Tinakakhala kuti ifeyo ngati ameki timangofuna ngopanga zongokondweretsa anthu. Tinakatha kuonjezera 200. Aliyense ku console yonse metapita akufuna mipando yawo itaonjezeredwa. Chitepa ndakuwuzani ja kuli 5. 5 yo ndiyo mwe ilipo kale sitikwaonjezera. Chomwe tikunena nchokuti 5 ya kuchitipayo ngakhale sitikwaonjezera koma tufunika tipangenso consider kapena tiunikirenso malire a mipando ya kuchitipa. Sikuli konse kuti mangoganiza kuti mango mwaza mwachisawa akungogawa ya. Ndiye udindo wa ifeyo ndomvera maganizo anthu onse. Choyambirira program yathu itisana iyambe tinayipanga include mu strategic plan. Muchokera mu strategic plan tinayipanga include mu budget. Kuti ifeyo ngati ameki muchaka ichi tufuna tagwira ntchito iyi. Budget yathu ija tinakayipereka ku nyumba ya malamulo. Ku nyumba ya malamulo kuja anayivomereza budget ija. Kutanthauza kuti aku nyumba ya malamulo amene mu democracy ndi anthu amene amayimira Malawi. Anakakhala kuti ntchito yathu itu kupanga propose kamene timaganizirayi akuiona kuti ndiyo safunikira kuichita mu democracy. Anakatiuza kuti ameki program iyi ime bwanji musayipange. Nde iwo anativomereza anda kuti anatituma ndikuti yembekeza kuti mukagwira ntchito yo muzatipatsa report yanu. Ndiye
chachikulu chofunika kusindikira ndichonena kuti ku Malawi kuno mmene ilili governance architecture yathu komanso ndi mmene zambiri zaboma ma socio-economic services kapena ma program opanga distribute kapena kugawa ntchito ya chitukuko zimayendera. Even mutakaona ngati munawerenga Malawi 2063 document, chilichonse chimapangidwa arrange kapena kukonzedwa around the constituency. Even Malawi 2063 ikugwira ntchito popanga assume kuti ikalowa mu madera kuchokera ku ma constituency. Ndiye kukhazikitsa ma constituency si ntchito yokuti anthu azingoyona ngati ndikutaya ndalama. Munthu ukakhala kholo ungathe kukhala ndi ndalama yochepa tikuganiza kuti umugulire mwana wako maswiti azidya kapena umugulire mwana wako makope azivala kapitulo wansanza koma ukunkonzera tsogolo. Kukhazikitsa ma constituency okwanira ndi njira imodzi ife imene tikuonera ngati make, chifukwa ife yonso mu Malawi 2063 tundu dindo oonetsetsa kuti tikulimbikitsa ulamuliro wa democracy kuno ku Malawi ndi gawo lathu limenelo ngati governance institution. Ndiye kuonetsetsa kuti ku ma constituency athu kukugawidwa chiwerengero cha anthu motsatira malamulo ndi njira imodzi yolimbikitsira democracy. Chifukwa mujananena moja kuti ngati chiwerengero cha anthu ena chachuluka kwambiri ku ma constituency kwina kumapangitsa anthu azigwa ulesi. Komanso kumadera kwina ngati ma MP sakukwanitsa kufikira anthu awo, anthu saona phindu lokavota. Ndiye tikangolingalira za MP kuti tikungoononga ndalama, ifeyo ngati a commission tikunena kuti bwanji anthu atipatse mwayi tigwire ntchitoyi metanena muja ma MP awo amene ali kunyumba malamulo panopo. Ngati angakaone kuti zonse akunena amekizi palibe cha nzeru, sinde kuti zomwe tanena ife zikagwira ntchito ndiye kuti akazika pambali. Koma chomwe tikufuna kutsindika ndichonena kuti udindo omwe constitution inapereka ku commission omwe kwa zaka 23 sunagwiritsidwe ntchito, ifeyo nkosatheka kuti tisagwiritse ntchito. Munakamba chitsanzo cha mmene court linayankhulira za ma commissioner mu chigamulo chake. Ndikupatseni chitsanzo. Ma commissioner amene amapanga masankho a 2019 tripartite, potsatira zomwe anagwirizana anthu onse okhudzidwa ndi masankho, mmene amaonera kuti zotsatira za masankho zimakonzedwa bwanji, anavomerezana kuti ma results akachokera ku polling station asanafike ku district tally center azidutsa ku constituency tally center. Ndipo anthu anavomerezana ndikusayinirana maminutes alipo. Chifukwa ndongoso limenelo limaoneka kuti ndi la nzeru, lithandiza kuti kwa DC kusamangonjikana anthu ambiri kudzingobwera zotsatira anthu adzimva bwinobwino zinthu. Nkhani imene itatuluka pa court, a court ataona nga malamulo mene alili pakali pano. Mu malamulo mulibe arrangement ya constituency tally center. A court ananena kuti a commission mwalipira ntchito yanu. Koma zonsecho a commission amapanga zinthu zomwe chani anthu ena onse okhudzidwa ndi masankho anavomereza. Koma a court ananena kuti a commission mulibe mphamvu yochita zinthu zomwe lamulo silinakulolera. Ndiye ife tunena kuti ifeyo ngati a commission amene tili panopo mu mpando uwu, lamulo latipatsa udindo okaunikanso malire. Lamulo latipatsa udindo olingalira kuti chiwerengero cha anthu mu ma constituency chisamasiyane kwambiri. Ndiye tikumva zonena za anthu, koma tinene iso china chomwe ma stakeholder ena amene atiyankhula. Chifukwa nkhani iyi taitengera ku madera osiyanasiyana. 1, takomana ndi atsogoleri a zipani. 2, kupyolera mbunge la paki takomananso ndi atsogoleri a zipembedzo. 3, tayendera ku madera nkukomana ndi Malawi kuyambira ku Nsanje mpaka Uchitipa. Takomana ndi ma CSO, takomana ndi anthu akumanyuzi ngati inuyo, tacheza ndi Malawi osiyanasiyana. Maganizo kuti ntchito ndiyo ngotaya ndalama sikuti akunena ndi anthu onse. Pali anthu enanso mete makomana ndi paki pamodzi ndi Center for Multi-Party Democracy ananenetsa atsogoleri kuti pamene Malawi inasankha boma la democracy is expensive.
ngati tikufuna tikhale anthu olemekeza malamulo, tisamakonde kutsogoza nkhani yoti palibe ndalama. Masabata awiri apita omwewa a Anti-Corruption Bureau pamodzi ndi a UN amakamba maripoti a chuma chomwe chimaonongeka ku Malawi kuno chifukwa cha nyengo. Ndekuti chumacho chilipo, anthu atafuna kuchigwiritsa ntchito chumacho munjira yoyenera chilipo ndithu. Andi ma nambala amene tikupanga suggest pano sitinati ayamba kugwira ntchito chaka chamawa, tikukamba za 2025. A stakeholder amodzi amatiuza kuti for 5 years budget yomwe itafunike ya ma MP amene tikupanga additional ndi 16.7 billion. Pama fresh presidential election okhaja tinapanga chaka chatha, budget yomwe inapangidwa approve ina 29 billion masankho amodzi okha. Koma tikunena kuti anthuwa kuti agwire ntchito 5 years ndalama yomwe tikufuna kuonjezera ndi 16.5 billion. Ndiye kuti sizoona kuti ndalama imeneyo ikapanda kukagwira ntchito kuma MP ndiye kuti automatically ndalama imeneyo yapita kumaphunziro kapena kuzipatala. Maganizidwe amenewo kwa ifeyo ngati a commission tikuona ngati anthu akuyipanga reduce argument, it's too simplistic. Chabwino. Tikhala anthu ona mtima. Chabwino. Na mwaifotokoza bwino na khala phe kumvesera nani kuti ndimve kuti imene mwikamba bwanji. Now, pankhani yomweyi pakumakhalanso maganizo ena kuti pokuti malamulo inde amatero kuti zipani zomwe zili ndi over 10% ya representation ku parliament ndi imene ikhoza kukhala ndi ma commissioners. Padakali panopa mu commission mwanu muli zipani ziwiri za DPP MCP ndomwe adakwanisa malingana ndi malamulo kuti asankhe. Kodi mmene pamakhala ntchito yogawaso malirewa sipamakhala kukondera kwa ma commissioners amene alipowa kuti kwathuku ukhale mwina mipandoko yambiri kuti mwina kusogoloko zikhoza kuzapanga work to our advantage? Sipamakhala kukondera kwa ma commissioner chifukwa choti ngazipani yes amakhala neutral komabe amakumbukira zipani zawo poonjezera ma constituencies asopano apo gawaso malire? Ubwino wake zipani zonse zomwe zichulazo zinasankha ma commissioner atatu tutazoti ali 50-50. 1. 2. Panalibe kukondera kulikonse chifukwa mfundo zomwe tikugwiritsa ntchito zichatanena kale zili malamulo tazifotokozera. Ndipo ngati pangakhale umboni kuti mukuoneka kuti apa mwapanga mokondera chonchi, bwanji zizayenda chonchi zolekana ndi formula yomwe mukufotokozera kuti mugwiritsa ntchito, ife ngati a commission titokonzekera kulandira madandaulo ngati amenewo ndikuwaganizira. Koma mujanda kusiyana pachiyambi pacha kuti patriotism ndi professionalism ndi zinthu zofunikira kwambiri. Ineyo ndikunena pano pamaso pa Malawi, ma commission anzanga amene ndikugwira nawo ntchito sabwera ku commission ndikumakhala kuti awo angobwera tu apatu ndi agenda ya chipani chawo. Mfundo timakambirana ngati anthu timayenera kutsutsana chifukwa tonse ndi anthu akuluakulu, anthu 7. Ndiye kuti nkhani ukabwera nayo umafunika wapange convince anzako aja ma decision athu kapena mfundo zathu timapanga by consensus. Timagwirizana tonse. Wina atsutsa, wina atsutsa, wina atsutsa, wina atsutsa. Pamapeto pa zonse mugwirizana kuti chomwe titapange ngati commission ndi chichi. Ndiye experience yanga kwa ineyo ndionena kuti ngati commission tikumapanga consider zinthu zomwe lamulo lavomereza kuti ndizoyenera kuchita, osati zokomera chipani chilichonse chifukwa zipani zimabwera nkupita. Chabwino. Padaliso kuyankhula kwina kuti nthawi zina ngati chair amakhala ndi mphamvu zina zake zokuti amatha kuzangopanga chiganizo pa yekha. Yes, muli ndi ma commissioners amene magwira nawo ntchito, koma there comes a time whereby you make a decision as a chair of the commission. Nzoona ena ankanenapo even potengera even ma presidential elections fresh presidential election ija kuti there was a time that you had to make your decision even without the knowledge of ma commissioners and aja when there are critical decisions that must be made. A chair, I'm not aware of that situation. Chifukwa chilichonse chomwe ndikayenera kupanga chikuyenera kukhala chovomerezeka ndi lamulo. Ndi lamulo limana kuti ma decision a commission afunika kale ma decision a commission. Ngati mtsogolero of course ndiyenera kuwapanga convince anzangacha kuti pa stage yomwe tafika pano tufunika tipange chakuti mukuona bwanji. Iwo ayika maganizo awo, anzawo ayika maganizo awo, tikambirana ngati commission tigwirizana tiponga minutes.
so decision iliyonse so simakhalapo nthawi yokuti ichi chiganizo chimwapanga ndinokha. ayi palibe decision imene ndingapange ndekha ngati chi ndilibe mphamvu imeneyo pa lamulo. Udindo wanga ndikutsogolera commission 1 pakakhala ngati ma meeting ndine amene ndili ndi mphamvu yoyitanitsa meeting. Ndofunika ndipereke agenda ya meeting aja ndapatsa anzanga notice kuti meeting tikubwerayi tudzakambirana chakuti. Ngati pali zowerenga zoti afunika awerenge meeting isanabwere ndapatse 7 days notice abwere. Akamabwera zoti tukakambirana chani. Ndiye ineyo ngati chair lamulo lilibe mphamvu yomwe inandipatsa kuti ndzipanga ndekha ganizo ndikuwapanga impose anzanga. Ndiye kuti ndikatero ndiye kuti ndikupanga operate beyond mphamvu yomwe lamulo landipatsa. Chabwino. Kuchokapo kumeneko tofuna tikambeno za kaponyedwe ka vote, particularly ma by elections. Ma by elections zimaonekabe kuti anthu sakhala mwina ndi chidwi kwenikweni. Jere tikamafika mwina even ma local government elections aja kuti nthawi zina katulukidwe ka anthu kuti akaponye vote kakumakhala kuchepa. Kuti mukuona ngati kuti tingakonze pati kuti chidwi chimene timakhala nacho kandi tripartite elections ija tizikhala, we should maintain that steam and enthusiasm kuti even pamene tikupangaso zisankho zazibwerezazi kandi zosankha MP kandi zosankha ma councillors anthu azituluka maunyinji wawo pozindikira kufunika kuponya vote. Pali magawo awiri kuyankhulanga kufunso limenelo. Choyamba tinena kuti pakufunika anthu taphunzitse pali civic education komanso pali voter education. Mwachitsanzo pakufunika anthu tikamapanga masankho a councillor taonekere anthu maso kuti aone kuti councillor ngati pali munthu ofunikira pa chitukuko ndi councillor. Chifukwa konsolo ndikomwe amamanga mfundo za ma program amene atapangidwa implement kapena kugwiritsidwa ntchito mudera lililonse. Ndiye kumene kuchenkomwe kumakhala ma councillor. Mmene ndagawire budget yomwe boma lapereka ku local government amakapanga zimene jani ma councillor. Koma nthawi zambiri anthu amayang'anira pansi udindo wa councillor. Gawo loyamba ndi limeneyo tikufunika taphunzitse anthu ndipo akazindikire kufunikira kwa mavoti. Koma pakufunika so tivomereze kuti chochitika chomwe chimakhalapo chokuti pakakhala mavoti obwereza ku ma MP kapena ku local government interest imachepa. Phenomenon imeneyoyo siya kumalawi kokha kuno, ndi democracy iliyonse imakhala ndi zinthu ngati zimenezo. Chifukwa chake ndichosavuta kukabwera kuno ku Malawi kuti Flames ikumenya mpira ndi Cameroon ndi mupange arrange game ya matimu aku location kuti akumenya, attendance yake ndiyo siyana. Chomwe chimachitika nthawi zambiri tripartite election ija nchoti anthu ambiri chidwi chawo chimakhala kukasankha president. Nde obviously because the stakes are higher posankha president, ngati anthu abwera kuzaponyera vote ya president ndemwe apatsanso mwayi ovotera MP ndi councillor, ndiye kuti turnout ikhala ikulu. Pamene mukangopanga arrange by election yokha yadera lawo lokha, interest imakhala yocheperapo chifukwa the stakes are not as high as when you are doing a presidential election. So that phenomenon ndiyo kuti kulikonse you have to contend with, you have to live with that reality. Kuti ngati anthu akuona kuti kusankhira MP so amphamvu kwambiri ngati mmene alili president, chidwi chawo chimakhala chochepera. Koma tikatero sinde kunena kuti ife ngati ameki tisakhale ndi udindo kapena interest yoonetsa kuti kodi tingakope bwanji kuti anthu akudera kunoko adziwe kufunikira kosankha munthu woyenera. Chifukwa chimachitika nthawi zina kuopsa kwa anthu kwa ulesi kukavota masankho obwereza. Ndikoti chifukwa choti anthu ambiri akhala apezeka kuti munthu akwinayo si munthu amene anthu amamuganizira. Chifukwa choti literally iyeyo wangowina by default, wawina turnout 20%. It means anthu 80% alibe chidwi sana katheso kukafotokozera maganizo awo, angozisiya. In other words, ayankhula pokhala, they have spoken by staying away. Ndiye kuti makhala kuti representation ija mwayipanga distort kwambiri. Ndiye ifetu ndi udindo and ngati commission chativuta nthawi inoyo ya COVID ndichonena kuti ndondomeko zina zomwe timagwiritsa ntchito pokopa anthu monga madrama kapena mipikisano ya mpira, zinthu zokopa magulu anthu tinaziyimitsa chifukwa chofuna kutsatira malamulo
kasonkhanidwe ka anthu nthawi ya covid ino. Nde zimene zijanso zapanga impact kapena zakhudza mmene tingatere kuwakopa anthu kuti abwere atuluke pa nthawi yomwe tikupanga masankho obwereza. Koma mongonenanso motsindika nchionera kuti nthawi zina pachoonadi chake nchokuti nthawi ya masankho apatatu aja anthu ambiri chidwi chawo chimagomera poti afuna akasankhe mtsogoleri wa dziko lonse. Mugonera Times exclusive kuchokera kuno ku Times Television TTV komanso Times 360 Malawi Facebook page komanso Times Radio. Alendo athu mprogramu yathu ya lero ndi apampando abungwe la Malawi Electoral Commission Justice Chifundo Kachale. Programu imatifika ndi thandizo lochokera ku Rainbow Paints. Khalani pompo. How often do you wash your favorite clothes? 52 times a year? How long do you wear them before they fade away? 3, 4 years? Imagine a paint with washability capabilities of up to 10,000 scrubs during its life. Imagine a paint that maintains its luster for over 7 years. Imagine a paint with a velvet finish and water resistance. Stop imagining, because Rainbow Acrylic Sheen does it all and beyond. An all-time hero for interior and exterior finishing that brings smiles to thousands of families and contractors. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Welcome back. You're watching Times exclusive on Times Television, TTV, Times 360 Malawi. That is our Facebook page, but the program is also available on Times Radio. My guest in today's edition of the program is MEC Chairperson, Justice Chifundo Kachale. Welcome back, Justice. Thank you so much. Now, taunikapo nkhani zambiri tisanapite ku break. Komano nkhani imene imakhala mwina ikutivuta kwambiri imene takhati kuimva mbuyo monsemu ndi nkhani ya ndalama. Mwanenapo inu kuti chisankho si one day event, it's a cycle. Tikamaliza china timakhati kuyamba china. Kodi padakali pano pamkoza kunena kuti ndalama zikumabwera bwanji kuti inu yomwe ndese ntchito zanu mene lamulo likunenera. Kan kuchokera kwanza tamwe amatithandiza kandi kuboma kumene. Tikanazanza tamwe amatithandiza panopo mabungwe onse amene amafuna kupereka thandizo kumeki amagwira ntchito through dongosolo lomwe timati basket fund yomwe amapanga manage nda UNDP. Ndi program imeneyo panopo ikuta mu mwezi uno wa December. Ndi pali dongosolo lokuti malinga ndi meeting akambirane malinga ndi zosowa za ife za meki komanso pamene tikuona kuti pakuperewera angathe kutithandiza ku zaka 5 zikubwerazi. Koma tikakamba za kuboma mwachitsanzo munakamba za kufunikira kwa MP imafuna ndiunikire pamenepo. Pamene timapanga ma fresh presidential elections pacha anakakhala kuti parliament yathu inalibe mphamvu ndipo simadziwa udindo wake. Aboma nthawi imeneyi amanena kuti tilibe ndalama zochuluka choncho. Ifeyo tinapita ku parliament ngati a commission ndikukauza kuti budget ija munavomereza ifa budget ya masankho anatavomereza kale akavomereza imakhala ndi mphamvu ya lamulo. Ndi tinapita kukauza parliament kuti inuyo tu budget munatipatsa ija ako executive sakutipatsa ndalama. Unaludindo wa MP aja ndi makomiti awo kuwaitanitsa nduna achuma a governor reserve bank ndi ena onse amene zimakhudza za chuma secretary of the treasury kuti aonetsetse kuti mwapatse ndalama ameki. Tanthauza kuti parliament anthu angathe kumayiyang'anira pansi, koma mu democracy pamafika nyengo zina zoti aliyense amafunika agwire ntchito yake. Ndipo ine ndikatona kuti parliament yomwe ilipo panopoyi mu nthawi ya masankho imeneja inatithandizira. Chiyogereni chimene nthawi imeneja masankho obwereza konse kumwe takhala nawo kandi ma MP kandi ma councilor parliament ndalama yatipatsa. Panopo tikugwira ntchito yowunikiranso malire a ma constituency. Parliament inatipatsa 700 million kwacha timafunika 1.6 billion. Panopo chifukwa cha kukwera mtengo wa mafuta ndi kukwera mtengo kwa zinthu zina budget manager tingathe kuyenera kuipanga revise. Koma kuchokera mmene takhala tikugwira ntchito ndi aboma chiyambire ni ntchito yathu ife ngati commission palibe vuto lomwe takhala nalo pakafika pa nthawi ya zachuma. Chabwino.
tikachoka kuyang'ana kumene koko nthawi ina yake anzano amene adali mbuyo adazaganizapo kuti mwina ndalama zinazi tisamangozisunga maka izamalipira kandi ma nomination fees ndi adaganiza ganizo lokuti mwina azichite invest pena pake kuti nkuzazigwisa ntchito pasogolo zitapindula. Mukamaona inuyo lero mmene mwakhalira pano ganizo limeneli maliona bwanji mwina kuyamba? Choyambirira ifeyo tingationana kuti mmene analili nthawi imeneyo komwe anayika ndalama zija inaoneka ngati ndi kampani yakuti ntchito yakuligwira bwino, chifukwa kampaniyo imapangidwanso regulate ndi Reserve Bank. Panalibe choletsa chilichonse kusungitsa chuma chanu ku kampani ngati imeneyi. Komano mu experience omwe itakhala nayo ifeyo no chilowere ngati a commission chimodzi mwa chitsanzo chomwe takonza chomwe takhazikitsa kuti patsogolo tizakhala ndondomeko zabwino, takhazikitsa investment policy. Kutanthauza kuti tukhazikitsa ndondomeko zomwe ngati commission tikamalingalira kuti kodi ndalama zikozi chifukwa zosungitsa ndalamazo ndi mphamvu yomwe lamulo limatipatsa kuti ngati tapeza makobidi ngati manenamo ndalama zimachokera ku nomination fees atipatsa mphamvu yokuti tingathe kupanga invest. Ndiye chomwe tapanga discover nchokuti panalibe ndondomeko yokhazikika yolembedwa yomwe mungatsatire kuti kodi mupanga decide bwanji niyo ngati commission kuti investment tikupangayi ndiyogwira. Ndiye zimene zozo ndi zimodzi zomwe tikukhazikitsa kuti tifunika tikhale ndi dongosolo lokhazikika lomwe angathenso kutipatsa uphungu anthu odziwa za investment izo. Jamakuza ndipoyambirira zija kuti ntchito yathu ngati makomishona ndiyofunika makaulo osiyanasiyana. Ndiye pali zina zoti ifeyo mwina ngati makomishona patoka tingatokha kuti suti pakati pathu pali munthu ozidziwa zimene zijazi. Tifunika tikhale ndi dongosolo lomwe lingatithandizire kuti kodi titafuna kuchita ntchito ngati iyi tingapeze bwanji ukadaulo oyenera kuti chuma chomwe chili cha Malawi tikachisungitsa chisathe kuwonongeka, tikhale ndi mwayi oonetsa kuti tatsatira dongosolo lokhazikika. Now zikuoneka ngati ndalama zimene zijazi zidakola pena pache mapempha boma kuti tikuthandizeni kuti mukazitenge, padakali pano nkhani imene ili pati? Pakadali pano tinasuma ku court ndipo a Capital Alliance analandira chikalata chathu ngati sayankha ndikuti tili ndi ufulu potsatira malamulo kuonetsa kuti a court atipatsa mu Chingerezi yomwe timati default judgment. Ndiye kuti ifeyo ngati makomishona sitikungokhala taona kuti tili ndi udindo ogwiritsa ntchito malamulo kuti tipange recover investment yathu, ndiye tinapita ku court. Chabwino, kuchoka pamenepo kwakhazikisidwa lamulo lina lowunikira amene zipani za ndale zikupangira zinthu zawo mdziko muno. Mbali imodzi imene I think pakhala pakuyankhulidwa kwambiri ndi ma handouts. Ndikudi ma handouts wa ali ndi kuthekera kosokoneza bwanji zinthu imene tingapangire kachidwe ka zinthu. Ndikuyibwesa nkhani imeneyi kwa inuyo chifukwa chokuti timaziona zimene nthawi zambiri pa nthawi imene anthu akuchita misonkhano yokopa anthu kuti kuli masankho ndi zipani zija zikuchita misonkhano yokopa anthu. Now definition ya handout imene yabwerera ndi imene ikuchitidwa interpret ndi kuti a political material ngati ameki udindo wanu uli pati kuonesesa kuti pasamakhale mwina ena kukhala ngati kuchenjerera lamulo kapena kuchenjera mochita mwawo mana kuti ya itu izi ndi zida zogwisa ntchito pa campaign, yet maybe sometimes ukaziunikaso kuti isi handout munthu amene walandira zimene zizi sizikumuthandizaso kuti akaganize kuti mwina awawa chifana ndi pa certificate ndi chipewa mwina ndi aponyere vote iwowa. Ndakodwa limene mwandifunsira funsirano mwandi udindo wanu ngati ameki uli pati. Mwachidule palibe udindo wathu uliwonse. Ndende fotokozere. Chabwino. Lamulolo linapereka mphamvu kwa registrar of political parties. Ndiye registrar of political parties pakali pano kugwiritsa ntchito registrar general ndi amene akupanga administer lamulo limenelo. Panali maganizidwe ena kuti mwina mphamvu yogwiritsa ntchito lamulo limene ayipereke kumeki, koma lamulo limenelo sinakhalepo pakali pano. Ndiye ndigwiritsa ntchito funso lanuli kufotokozeranso vuto lina lomwe timakumana nalo nthawi ya masankho. Mu Electoral Commission Act komanso mu Presidential and Parliamentary Elections Act komanso mu Local Government Elections Act muli malamulo ena amene amakhazikitsa milandu yomwe anthu amatha kupalamula nthawi ya masankho. Zimachitika nzokuti
anthu amene akukhudzidwa ndi zotsatira za masankho aja umapeza kuti akulembanso modandaula kuti ameneyo anaphwanya lamulo lakuti, anapalamula mlandu wakuti kuti ku commission. Pamene dongosolo lake ndilonena kuti ngati kupereka ma handout kuli mulandu, ndiye kuti akufunika munthu uja agwidwe ndi apolisi akazengedwe pabwalo. Funso mukufunsalo kuti kodi handout kwenikweni ingakhale chani, ndi funso la judicial interpretation. In other words, abwalo afunika akamasulire lamulo lija kuti kodi chomwe choletsedwa mu lamulo ndi chilichonse kapena chingakhale chovomerezeka ndi chiti. Ndiye zimachitika nthawi ya masankho, chomwe chimachitika chomwe ife ngati ya commission tikufuna anthu azitimvetsetsa ndiyo kuti nthawi ya masankho institution yomwe imatchuka kwambiri imakhala meki. Koma anthu asamayiwala kuti nthawi ya masankho sindoti malamulo ayimitsidwa iyayi. Ma institution onse amene ali ndi mphamvu yogwira ntchito yokhazikitsa dongosolo ndi lamulo kapena rule of law amakhala adakagwira ntchito. Apolisi mphamvu yawo adakali nayo, mabwalo udindo wawo adakali nawo. Si zonse zomwe zitachitike nthawi ya masankho zomwe udindo wake ukathere kumeki. Ndi chifukwa chake masankho aja ameki atachitwa kuti wawina president wakuti anthu sanabwere kumeki, anapita ku court. Court inagamula mpaka masankho aja anachitikaso. Chifukwa ndimene lili constitutional democracy, imagawa maudindo kwa anthu osiyanasiyana. Ndiye maofensiwo kapena zolakwikazo zingatokha kuti zikuchitika nthawi ya kampeni. Koma njira yake yopezera thandizo anthu asangolunjika kuyang'ana zonse kumeki, aone kuti lamuloli ngati munthu akuphwanya lamulo kuti akupanga committee criminal offense kapena akuphwanya lamulo kuti wapanga mulandu, njira yake ndi chani. Chifukwa ano pafunika ampeze munthu uja ndi umboni, apeze mboni zomwe zitakayime pabwalo, zomwe zikapereka umboni uja zikapangadi establish kapena kukhazikitsa kuti mlandu wakhazikitsidwadi, ndiye bwalo likagamula. Muli mphamvu mu bwalo lokuti olameka atamutchula kuti munthu wawina. Koma ngati waphwanya malamulo a mitundu ina, malamulo amapereka mphamvu kuti ibwino bwalo lingati upanga nalify ma results, kunena kuti inde munawina kwa munawina mophwanya malamulo a commission panganiso. Chabwino. Ndimafuna ndifunsise pamene pachifukwa imene mwanenera justice pamakhala nkhani zambiri zimene zimabwera nthawi imene jayi yayi ku anthu amenyana ndi mupanga bwanji kodi simupanga disqualify candidate. Ndi nkhani ziti zimene mmayina kuti muzilandira nthawi imene ja tingofanizira kandi nthawi yokopa anthu mpaka na nthawi yoponya zisankho zimene ameke mukhoza kupanga hando. Ndakumva ndipo nthawi inake mukuwapanga lifa anthu pitani ku polisi mapezeka anthu aja sakukhutisidwa kuti koma these election related issues kodi meki si maina kuti mwina ingo I don't know kuti inu malandira ziti and ziti zimene sizimaina kuti don't even bother kutengera ku commission. Monga bemunena kuti anthu apanga ziwawa nthawi ya masankho kapena nthawi ya kampeni, pali malamulo oletsa ziwawa kandi nthawi ya kampeni kasi nthawi ya kampeni. Ndiye kuti akusowekera kuti apolisi agwira anthu amene aja akazenge milandu pabwalo. Chifukwa chomwe chimachitika nthawi zambiri nzoti anthu amangolemba chidandaulo kuti kwakuti wachita chakuti. Ndiye mwina ndibweze pambuyo chifukwa choti pamakhala madandaulo ambiri, ifenso ngati commission tinakhazikitsa timati multi-party liaison committee amene amagwira ntchito pa constituency level. Ndiye kuti makhala anthu amene amazipani zonse komanso apolisi ndi anthu ena onse okhudzidwa ndi dongosolo la zisankho kudera kumene kuja. Pamakhala nkhani tina mwachitsanzo pamapezeka candidate wina amapanga ma primary ku chipani, ndiye walephera kumene kuja wagwa nayo. Nthawi yomwe akupanga kampeni yake amazapezeka kuti mwina wasankha kalala ya nsalu yake yofanafana ndi chipani waluza chicha ma primary aja. Khani ngati meja sikofunika so kuti muvutikenso kuchita kupita ku court kapena ku polisi. Multi-party liaison committee icha anthu aja amakomana onse, amuyitana iye uja ndi anthu ake, zipani zija zikomana akambira kuti akulu apatu yalakwa. Mukhala ngati mukufuna muanamize anthu, mukudziwa chomwe mukupanga. Ngakhale mwangosintha kasimbo pang'ono chomwe mukupanga nchoti anthu azikuonani ngati mukuyimirabe chipani chicha. Mwapeza kuti nkhani ngati zimene zija ndipo nkhani zimene zomwe simachuluka kwambiri zimakhala kuti pa level imene ijayi anthu amatha kuthana nazo zisanakule ndi kuti zatheka.
ndipo pamakhala nkhani zina zokhudzana mwina ndi chiwerengero cha mavoti. Pa mavoti paja dongosolo limafunika kuti nthawi yomwe mavoti aja akuwerengedwa ndiye kuti munthu ujaso ali ndi ufulu nayenso opanga lodge complaint kapena kupereka dandaulo lake. Ngati mwina akuganizira kuti anthu ena amene abwera kudzavota mwachitsanzo siwoyenera kuvota, iye uja mamonita lake ali ndi ufulu ndithu kuwafunsa polling officer kuti uyu tikumukayikira. Ndiye kuti polling officer uja ali ndi udindo olemba mu complaints book kuti achipani chakuti adandaula za uyu akumukayikira ndiye mumfufuze. Ndiye kuti iye uja pompaja ali ndi udindo angathe kupanga verify right on the spot, kaya ayuza voters register pompo, kaya afunika ayimbe ku main office kuti apange verify solution kapena yankho lomwe wapereka pamene pacha alipangenso record mu register muja. Ngati munthu uja anadandaula uja sana khutisidwe ndi yankho limene lija, ali ndi ufulu kupita mpaka na kwa returning officer pa district kuti ineyo ku polling station kwanga ndinapanga raise issue yakuti koma yankho andipatsa sikundikwaniritsa mundithandize. Iwo ajaso ndi udindo kupanga register vuto lake lija ndikumpatsa yankho lankho mwampatsa lija alilembe. Ngati munthu uja palevo imene jaso sana khutitsidwebe ndeno mpamene nafunika bwere chani ku commission ino pamene commission yakhala pansi ngati commission kupanga decide ma results. Akamabwera ndi complaint yake ija nthawi inati mafunika be ndithu kaumboni ndithu akhale ndi umboni kuti kodi nkhani mukambayi ndiyotani. Ndiye ndinkona no pena umapezeka kuti anthu aja akupanga allege kapena akunena za zokhudzana ndi kuphwanya lamulo kuti ndi mlandu wa criminal. Ndipo pamene ife timati iyi tilibe mphamvu ifeyo ngati tili commission sife bwalo logamula ngati mlandu wa criminal kapena ayi wakhazikitsidwa. Nkhani imeneyi muyipitise kuti kodi ku polisi. Chabwino. Mothamangisana ndi nthawi pali nkhani inayenso yakhala ikumatuka kwambiri pakatipa. Chibwerere ni commission yanu mwakhala mukumaonekaso mavoti aja amati null and void after mwina khuti litakampaposo za null and void. Anthu kumbuyo kwakhala kumasusana kuti kodi how do we determine kuti intention ya munthu inali mwina kwina kukaza kangofika mukamaonekaso mavoti mukumabwezeresa aja chimene mukumakhazikikapo ndi chani mwina ingoti pasani chithunzithunzi kuti mavoti tawerenga null and void 10 taona kuti ndabwinobwino takonzaso tagawa chonchi mumayang'ana chani kuti tiziweko kuti next time tiziziwa kuti okay ameki amayang'ana izi. Timayang'ana ngati intention kapena cholinga cha munthu wovota uja chinali chomveka kuti munthu wadinda komwina wadinda pakona ndiye wadinda chala chake chija chagwera mabox awiri koma tikuchita kuona kuti cholinga chake amadinda apa iyayi ngati ino chagunda mabox awiri muda pakuti iye amafuna kudinda pati. Chabwino chifukwa chomwe chimachitika muamvetsetse nkhani ya null and void imaphweka anthu mwe mwayiganizira pambali koma mukamazindikira kuti mavoti aja amawerenga onse amene akupikisana aja alipo nkugwirizana kuti iyi null and void palevo imene jayi amakhala anthu aja aliyense wavomereza kuti iyi kuti tivomere sizikuoneka kuti zili straightforward. Ndiye pa law reform ena amene tikupanga propose panopo tifunanso tipereke mphamvu kwa commission yofotokozera funso mwatipatsa inuwo kuti tikhale ndi mphamvu yokhazikitsa ma regulations mwachitsanzo amene angathe kutambasulira kuti anthu azimvetsetsa mwansanga kuti kodi akati voti iyi sitikutha kuyiwerengera nkhani yake akuitsa ntchito yotani. Ndifa yake tikamafotokozera zoti tapereka mavoti akuti kwa wina takonza ma null and void ochuluka chotere timapanga da register zimene zija kuti ngati wina aliyense angakhale ndi issue timazisunga zonse zija kuti zomwe ife timanayo kuti analakwitsa pa returning officer pozikaniza ndi izizi ndifa cha ichi tazivomereza komwe tuneneramo chile imene timayipanga mosati mopupuluma kapena mwachangu timafuna tionetsetse kuti ntchito iyi atakhala kuti anthu taabwezera kuti takambirana nemene munalili and pa situation mukakhala pa polling station pamakhala very heated kakantha yowerenga margin aliyense ali ndi chidwi kuti candidate wake apindule. Ndiye ngati commission timaonetsa kuti tisapatsa anthu chitsogozo choti pamawa chikabwetsa mpungwepungwe tizipereka ma guidelines okuti nda straightforward
kuti anthu aja kandi ku Nsanje kandi ku Chitipa kandi ku Lilongwe kandi ku Nchinji asamakhale kuti akusokonekera onse azikhala kuti akupanga apply ma standard omveka. Ndifuna tigwiseko ntchito mwina ma example awiri. Palipena munthu akuchonga ndipo chonga nkaboximu kukatero kachichongekwa kakacha mwina kakakhudzako ku box kwina, then pali wina wachonga chifukwa kuti akusankha pamene papa ndi akuthetha mwina muja kuti umwayi koma ndikusankha umumu. Those two scenario, which one can you say kuti iyi isakhale mwina null and void? Yothetha ipoti akuonesa kuti umuayi koma ndasankha umumu imene jabe ikhala null and void. Null and void imene chifukwa yoti dongosolo lakavotedwe lamuza kuti iweyo amene ukufuna kuzisankhirayo ungochongera apa, usathethe kuti awasindi kuwafuna. lamulo lakupatsa mwayi ochonga. Ndiye mumvetsetse kuti inuyo mukupanga assume kuti anthu onse ovota mwachisanzo amapenya. Ifeyo panopo timapanga ma ballot okuti ngakhale timakhala ndi chikombole choti ngakhale munthu wakhungu akathe kuvota. Ndiye tunena kuti voti ya munthu amene waponya akanali wakhungu ndi voti ya munthu amene waponya kuti amatha kupenya isamasiyane mene mungayiwerengere, chifukwa chimodzi cha chinsinsi cha democracy ndi yoti mafunika musunge chinsinsi cha vote, musathe kuipanga identify kuti voti iyi waponya ndi munthu wachonje. Ndiye ndifake mfundo zomwe mmagwiritsa ntchito powerengetsa kuti voti iyi ndiyo yovomerezeka zifunika zikhale za consistent, zophweka kuzimvetsetsa. Ndiye munthu uja akachonga kusokoneza kupitirira mbokosi ndifake tikunena kuti ifeyo ngati a commission china kutsogolo chomwe tifuna kuwalimbikitsa ma candidate athu akamapanga mpikisano ndikuti malo mongoyima pa podium kunyoza munthu wina mwina mutakhala ndi chinthu chowaphunzitsa mavoters anu, chifukwa pompano tina ndi masankho kunzimba munthu amene wawina ndi mavoto ochepa kutanthauza kuti wawina ndi mavoto ochepa kuposa null and void. Kutanthauza kuti zotheka kuti null and void ena akanakhala ake kapena munthu wina. Yes. Chomwe ndikupereka chitsanzo chimechi nchonena kuti anthu aja akamapanga kampeni adziwa kuti pambali pakuti anthu abwera kudzawombera m'manja pa kampeni pacha adziwa kuti chofunikira kwambiri kwa vota ndi voti yake ija, kuti kodi voti yake ija wakayipangadi express mokonza. So spending time training your voters kapena kutenga nthawi kuphunzitsa ovota aja kavotedwe koyenera ndi campaign strategy yofunika kwambiri yokuti anthu azikhala nayo chidwi pambali pongo watetemula anthu aja kusangalala azikhala ndi chidwi chowafotokozera ndithu mwandondomeko ya chifatse kavotedwe koyenera nkuwafotokozeranso kuti mukapanganso chibwana taonapo mavoti ena nthawi zina amaita kudziwika kuti munthu uyuyu amadziwa chomwe akupanga amakhala mwina it's a protest vote. Wapya mtima wabwera akudziwa kuti akuononga voti. Koma ndi ufulu wake democracy. Koma ndiye kuti simakawerengedwaso. So kupya mtima kwake kuja sikunapindule kalikonse. Sina mpindule munthu aliyense. Mukuwerengera kuti kunabwera mavota 50 koma ndiye kuti yake it's a null and void, it means sina sinthe chinthu chilichonse. Ndiye kuti democracy ikatero ikangati ikuluza. Chabwino. Malingana ndi nthawi ndikupaseni mwina mphindi imodzi nkutheka pali mawena amene munakonza kuti mwauze Amalawi. Ndiye ndikulolani kuti mwayang'ane uku kwa amene akutionera pa TV amene akutimvera pa wireless ndiye kuti angomva mawana kukhosi Justice Kachale. Mawu ambiri ndilibe kwa ine ndikungowalimbikitsa Malawi kuti tiye tivomereze kuti ifeyo ngati mtundu wa Malawi tinasankha ulamuliro wa democracy ndipo democracy imafunika kulolerana. Sikungatheke kuti dziko la anthu 18.5 million tonse tivomerezane ndipo tikakhala anthu ololerana komanso omaphunzira kukambitsana nkhani zokhudzana ndi dziko lathu kumavomerezana kuti maganizo athu nthawi zina ndame atagwire ntchito nthawi ina agwira ntchito ndi maganizo a munthu wina ndiyo democracy yathu ikhwima. Koma tikakhala Malawi osavomerezana kapena osalolerana kuti tingathe kusiyana maganizo koma osanyozana ndiyo democracy yathu singalimbe. Democracy ndizoti munthu aliyense akhale ndi ufulu omanena za kukhosi kwake komanso ikafika nthawi yovota munthu aliyense akhale ndi mwayi ukavotera munthu amene akumfuna ngakhale munthu ameneyo atakhala kuti samene wapambana. Justice Chifundo Kachale amene ndi apampando wa bungwe la Malawi Electoral Commission. Ndathokoza Justice Kachale. Zomwe kwambiri ansisi. Pamene ponso ndi pa msiriziro pa program yathu ya lero ya Times Exclusive tithokoze Kachale chifukwa chokhala nafe mu program yathu ya lero.
komanso tithokoze ma sponsors athu a Rainbow Paints, komanso tithokoze Howard Zingomvera komanso David Maseya amene amajambula ndi kuongolera zonse kuti zioneke komanso kumveka mmene zamvekeramo. Dzina langa ndine Wonder Msisya. Kufikira Sabata yamawa chauta akalola ndi Merry Christmas and Happy New Year all. Goodbye.